Yéh, lemak ngabonin si kota. Siap. Ini uling tuh. Nyuling mak kai ilang kecuh. Kumis ke nembang. Didian ngudang pang paling lén, pang paling ngenah. Patuh nak ngudang. Sing meli udang, ona apa? Siap! Si! Si! Ya Allah. Ci, ini masuwun tuh, ci, ci, ci. Tukang cincin. Ya, dan dia ni kardus. Tombel, tepuk tukang céncéng, madan ni kardus. Ini ngaénang adan. Eh? Lekad bisa ngorta lah déh. Lekad sing bisa ngorta ngaé adan. Hah? Hah? Udah, enggak. Enggak. Ini masih gitu. Aduh, Betara, banyak Betara ngamul magaé. Enggak. Untung seduri lekad. Ora negak dini gitu. Makan. Boleh. Adi berat ini nak kena makan. Negak. Kan didian paling bagus tuh kan. Nyén ada ngelah mental baja cara kardus. Tuh amoné bagus nih cek kardus ada. Adan luungnya. Hah? Sudomi. Adan luungné Sudomi. Sekan di luung nyén adan. Hah? Dedus. Oh, busan aja kardus di luung. Tukang céncéng maksud pada mental, mental baja tuh. Wadah Aqua. Wadah Aqua itu kardus. Tanggung jawab apa sing sabut itu? Pasti. Dadi umah apa sing? Hah? Kalau sing dadi umah, kalau laki itu. Pang kéné maksudnya? Cek masuryak dadi itu. Coba takonin. Kén kamen ini kena Covid. Kan sing kain. Asal Pak, Covid iki kamen ini perdani simpang. Kan mani ganti ya kan? Itu masih kadang wong tuh. Adi misi kadang wong kéngkén unduk. Dok ilang apa sing? Adi sing jelék sangkem. Dok ilang apa sing? Adi kereng jubuh penyakit nih. Penyakit tuh yén dok ilang, main sik kaé. Apang raga botol Aqua, jin yéh hatengo. Ini celap kemo. Pasal minum. Mati batas. Cua. Ci. Ada minum. Yén milu masekan gong gigin dia timpal, gitu tuh kan. Siapa balik ke timpal? Kadang kan, syuah. Ci. Berarti ini penguruk nih. Kemudian bertemu cak Margino tuh. Yén bertemu berarti nguruk itu. Mental baja. Panai jumah jaga cicing gelem. Bungkar ikut nih. Kami sing besuk nih, cek luar biasa. Adi bisa masekan gong itu nunduk. Adi sing dadi pragina. Adi ke pisaga matakon. Raga nyawab, adi bisa masekan gong itu nunduk. Iya kan sing ngerti salin saga kan. Kéngkén kadén gitu dawanné. Abesik melestarikan budaya saja sih. Dadua ngeramein Balé Banjar. Sedeng lu. Sik. Apa putih? Manusia biasa. Adi sik. Ini jadi kalau dia nih tahu nih. Apa ada nih, tabuh-tabuh? Ada belum? Demen ati kalau banyak ini pemuda. Ini belum negak itu. Yén suba kéto mai di tengah. Di Padma. Palinggih Ida Betara Siwa Padma di tengah. Mai, mai. Bodong biang lawan. Bodong biang gimana? Saling kamblok ini. Nyén dong idang di belakang. Ini biasa idang. Agus, ini kejak motor. Adi gitu-gitu gimana? Kalau nak tajam dong tuh. Hah? Ah, nyén metu. Ini timpal perintah. Oh, kena sih kok. Sekarang adi isi mau beli tuh. Isi kebeli tuh. Ajak mau foto action, enam iseng. Mau nak jam 12 nih. Bangké itu dua. Kak, busan utuh tadi sing buku munyin gaé. Kak, bujang negak oleh ngomong. Jangan nyang. Kardus, kardus. Titus, titus. Mari sebut sing makena pada ngingetin. Padahal sai nyén asal ada nak nyongkok betén dangin né. Samping pilané benyah to. Nyelekak di bunyan debongé. Kak, betul. Tuh, pripet sen duwé dangin né. Sikiten bakat jelekné. Yén udangné sesai bakat. Jairné bakat, lélé bakat, julid bakat, itu keneh. Maksudnya keneh gitu. Yo. Marasa ngeres keneh. Pada nyeraka dini di jagat Mudarsa. Yén kapukaten ané ngranang déwék sing kena. Dong lemah, dong peteng, panesé. Cara api ngabal-abal. Gumi ya tengah. Dadi ketarang sandikala kén cicing. Cicing tekané cicing mabunuh di pempah. Cara sama cicing gelur-gelur bekerau. Nih, ngranang déwék dina. Ngiring Ida Bani Gusti Patih Sudarsana. Dini ada di Karang Kepatihan. Ngiring gedung ngiring. Ida Sang Prabu ngemit Ida Sungkar lantas dini di Karang Kepatihan. Apa kemawin ada di Karang Kepatihan? Sangkaning Ida Sang Prabu yén malinggih, malingga, malinggih neneng ditu di puri, sing suud-suud penangkan sungkan. Kéwala di suban deket di Karang Kepatihan rasa deket. Béda sida Karang Kepatihan kelawan di puri. Nih, anu patut kenehné déwék. Kéwala belengan kami ngajak abdi, buka yui getut, kita kata laku, mulai rasa jejeh. Ngidang ya sing menang. Apa sangkan mungkot. Dut, ayo dut. Sing kemit dini di Karang Kepatihan sida ada. Durat maka sakit masuk nang mai. Sing kena ban mai, Dut. Dut, Dut, Dut. Oh, iya semua. Oh. Nok kéto munyin kéto, lam beciné. Orin bangké mai mo. Nyén jak dadi liak né poléng nu dini. Iya. Begini Wayan ya. Halo, tepuk ya. Angkat yang segat. Ini nih. Kumis gén tebal nu. Lilén nu tebal. Dan ada yang pakai dong, dong. Ya.